Dai majaw anhte Hkristan ni a tara gaw gade ram loi, loi wa hkum shalu, shanhte tsun mayu ai, shanhte Karai Kasang hpe kam yang ngut ma sai, ngut jang, ndai ni kam ai hku hkrung ai ni re ngu mayu nga ai. N re, anhte tara gade ja, nang tsawra loi n re, nang hpe jam jau jaw ai wa hpe ra, shaman ya mu she ngu ai, shaman ya mu. Nang shi hpe kyu hpyi shaman ya jang na, shi baw ntsa kaw na wan sumpum mara da ai zawn rai wa na ra. Ndai chyum ga ni anhte hti yu. Dai majaw anhte nawku hpung gaw, kaga ni hpe mung, tsawra ga, ga shadawn u ga ya, anhte nawku jawng u ga dai ya, dai makau grup yin e, kaga makam masham kadai ni nga jang mung na, anhte ni gaw shanhte hte hku hkau sa shaga jahta mu. Ya anhte Wunpawng sha ni gaw grai yak ai law, myen na jang yu mung n yu ai, shaga n shaga. Manang wa gaw shaga mayu timung, kalang kalang rai mi yu ai, anhte Yangon Mandalay myu ga i, anhte ga n re law, anhte ga n re rai timung, anhte ni na kam ai hku nga nga ai, shanhte anhte hpe hkap la ai, anhte hpe hpyen n tai ai. Nu wa ni, nanhte nta makau hkan e Hkristan n re ni i nga? Nang shi hpe le, i hkau? Kai lama mi naw san yu ga. Na nta e, poi lama mi galaw, kyu hpyi lama mi chyeju shakawn naw, dai htingbu wa hpe nang jaw sha ai muk ni i sa jaw sha? Marai gade nga ta jaw sha ni? Christmas hkan le, Christmas hkan ma kasa i sa jaw sha? Dai galaw. Shanhte mung, shanhte hka jaw poi ni hpa ni du wa jang, hpa baw sa jang, bai sa sa n re. Lamu si ni le, shanhte na poi lamang nga jang, shanhte bai wa jaw n re. Tsun yu gaw. Dai ya yawng dawng lam tai htap ku re na, dai gaw, n kamsham ai ni nga, nta madu mung grai akyang n kaja, galoi mung anhte ntsa amyat htuk sha na hku sha myit, rai mi re na, rai timung, Christmas du shagu, ka dawng a hpung bang na, Christmas ka dang ai hte sa sa, hka sa jaw, htap shagu hpe jaw, angwi sha rai na, galai shai mat wa, dai grai matse ai grai rai, shan la lahkawng mungkan yang yawng kaw jaw la, manang wa hpe du amyat htuk sha mayu, angwi sha hkau wa, ngut jang shanhte na, mawa ga bya ni rai nga, mawa nit tit bu nga jang, anhte gaw muk bai sa jaw wa se, Tura ni mung hpa baw hta mane poi nga jang sa jaw, shanhte hpe anhte jahku jahkau, nang na jam na hpe yu la, pat jam na, na man hpe, na myi man hpe nang yu la, nang mani sumsai dan yang, jam na kata na wa, mani sum, nang nyin dan yang, kata hpa na wa mu, pra wa bai nyin dan, re rai, re rai. Dai majaw, chyi mung ngu ai, tam sa shaloi anhte kabya lu sharin ai, chyi mung. Dai nang mani dan yang, shi bai mani dan wa ai. Nang pawt singdawng dan yang, shi mung pawt singdawng wa. Rai majaw, ndai ya anhte ahkyak dik htum langai nga ai law, anhte Hkristan ni hpe n ju n dawng na, zingri zingrat mayu ai masha ni nga ai grup yin kaw sa nga grup yang jahtam gaw, anhte ni gaw manang tai ra. American gumsan magam Abraham Lincoln gaw si mat tim ga dai nga mai yaw, shi mungdan gaw gap ai lam hta hpyen wa ntsa gara hku awng dang la ta nga jang, hpyen wa hpe jinghku shatai kau ai, nye a ladat gaw. ကျွန်တော့်ရဲ့ နည်းဗျူဟာကတော့ ရန်သူကို မိတ်ဆွေဖွဲ့လိုက် Nang hpyen wa hpe manang n lu shatai dingsang gaw, ya jahkring mi simsa simsa na, loi hkring nang bai kalang bai nang bai jam jau taw na, ya kan hkring tim ya hkring bai jam jau taw na, htani htana simsa lam lu na matu gaw, manang tai mat yang hte, မိတ်ဆွေ ngu ai. Nang hpe jam jau jaw taw nga wa hpe le, nang manang n lu shatai dingsang gaw, kalang n rai kalang mi jam jau sa a jaw, dai rai majaw. Ya, kaga makam masham lam ni hte ga shaga na hku jahta ga law, jahta ga. ပုဂ္ဂိုလ်ခင်ရင် တရားမယ်။ Nang shi hte hkau mat sai nga jang le, tara hku tsun jaw hte n pawt sai le law, hkau mat sai gaw, manang ni shada na, hkau mat jang gaw, Ya anhte lang sha ni, shada rai hkau jang, oi, hkau, pyi naw htawng dan de, o, hka sa ja yu su. Nga de n pawt ai de law. Hpa majaw, hkau taw nga. Hpa mung re n chye jasa wa hpe, he gaw nga sa htawng, nang hpe, sum di yang bai htawng di na. N mai ai gaw. Naw shawng jahkau da ra. Kanu wa pyi tinang kasha hpe sharin yu jang, shi hpe tsawra ai myit naw shawng madun dan ra. Tinang kasha hpe, tinang tsawra ai myit rai madun dan na me majoi hkum sa a byen dat. Kanu wa hpe pyi nhtang hpyen tai wa. Dai majaw, tinang wa na, ndai, ngai na nang hpe tsawra ai law ngu hpe shawng madun na jang, hpa mung tsun tim. Hkau sai nga jang gaw, tsun. Dai majaw, yak koi kaw yu, dai zawn zawn ga yak koi kaw, wora tara hkawng koi hpang hpa tsun ai rai, dai yak koi kaw na masha kaba hpe ngai gaw, hkau gaw, hkum ni au mu, hpa na hkau da ga shi Jinghpaw num la da majaw. Yaw, shi gaw, madu jan Hkristan rai na, shi gaw, yak koi masha gaw, shi gaw bukda ba da rai. Dai daw hpe hkau sai gaw, hkau jang gaw, hkum ni au mu, hpe rau hpung di ya, hkum ni a di lu hkaw wa. ခင်ဗျား ဘုန်းကြီး မမိုက်ဘူးနော်လို့ ငါတခုဆို။ ကျွန်တော်ပြောပြီး ဒီမှာ ဟောပြောပွဲ လာမလုပ်ပါနဲ့လို့ ပြောပြီး ဟောချင် ဘုန်းကြီးကျောင်းရှိတယ်၊ ဘုန်းကြီးကျောင်းမှာ သွားဟောပါ။ ဘယ်နဲ့ လမ်းမှာ ပိတ်ပြီးတော့မှ လမ်းတင်တယ်၊ လမ်းတင် ချဖိနာ ချထိုင်ညက်နာ ယုံဒုံတယ်။ အတင်းတာ ခိခိနာ ငုတ်တင်စာ မမိုက်ဝါလဲ။ ဝါတော့ ရန်ခေါ်တော့ပါနဲ့။ ခုံကလော မရှိ သွန်ဆိုင်တာ။ ဒါက ခုံကလောတော့ ဘုန်းကြီးကျောင်းဝင် ကမ္ဘာလုံးမှာ ဘုန်းကြီးကျောင်းက တရားဟော ဘုန်းကြီးကျောင်းက ခေါ်လေ။ ခဏနဲ့ လမ်းပတ် ယုံရ ငါနာ ရှေ့ကိုခေါ် နာ ဘုန်းကြီးနဲ့ ကိုစွန်တဲ့လော ဟို အန်တီဖက် ဘုရားပဲရှိတယ်၊ တရားမရှိဘူးလို့ ပြောရတော့ အဲ့ဒါ မဟုတ်သေးဘူး မဟုတ်လား။ စွန်တဲ့ ခေါ်ရတယ်။ ခေါ်ကပဲ စာစွန်တဲ့တော့ ရှေ့ပေါ်ပါနာရေး ခေါ်စား ငါကြငယ် အာ မဟုတ်ပဲ စွန် dialogue dialogue နဲ့ program นี้ ဖက် မဘလောရတာ ဒါဆိုတဲ့ ဒါကြောင့် ဒါ ဒီမှာ Lawk, Mare, Ninghtawng, Ginwa ငို့က ရပ်ကွက် မြို့နယ် ခရိုင် ယ ဘာသာပေါင်းစုံ အသင်းအဖွဲ့ ငါ ဖော်ဒါ ယ စမ်းချောင်းမြို့နယ်က ဘာသာပေါင်းစုံ ချစ်ကြည်ရေးအသင်းက ငါလေ ခရစ်ယာန်ပကနဲ့ ငါက ဒုဥက္ကဋ္ဌလေ ပါလေကွန်ကျ ဗုဒ္ဓဘာသာရေး ဟိန္ဒူနီ မွတ်စလင်နီ ခရစ်ယာန်နီ မလီငါ တဲ့ ဘာသာပေါင်းစုံအသင်း ဖာမကြော်ကျဲနီ မွဲရကနဲ့ အတုပါဖြစ်တဲ့ကော ကလာတဲ့ မြန်ဗုဒ္ဓတဲ့ အို မန္တလေးကောနာ အရှိန်ကောနာ ရန်ကုန်တဲ့ ဆာဝါ တဲ့ ပြည်ပြည်ကောခန့်ကော ကြိုက်မကြားတော့ငါစဲငါ ကလွဲဆတ်ခတ်ဆတ်ခတ် ဘာသာရေးငါတဲ့ ပြင်စဲကောကော ငွတ်ဆိုင်ထားတဲ့ နဲအိုကြိုက်စာမဲ့ နဲအိုကြိုက်စာငွတ် အန်ဂျင်တော့ မစာနီတဲ့ အဲ့တော့ လူနည်းစုလေ တော့ တမျိုးကားကနဲ့ ကားတော့ အန်ဂျင် ငါမငါဂျင်ဖော်နီပဲ မြင်နီ ဆတ်ကွာမောဆိုင်လုံး မကနေဟဲ့ဒီနာ ဟို မန်ခမ်းဥပဒေနာ နတ်ရခနဲ့မုံ ချံလောင်းရာငါမချံလောင်း ယန် ဘုံကနနီကဒိုင်ကမ်ဆာ တန်ရကကဒိုင်ကမ်လောင်း မြင်တဲ့စကားရာကကဒိုင်မုံကမ် ငါတွေ့ချတာ ဟာ ငါကဖမ်းဖာ ဟို စွန်နေဝါရမကျော် ချံလောင်း အဲ့နာ ndai zawn de nga wa jang mung na, ဘာသာပေါင်းစုံအသင်းအဖွဲ့ ni kaw mung, lawm rai na, nawku hpung a laksan pru poi lamang ni hta kaga makam masham lu ai hpunau ni hpe mung saw shaga ai hte, shang lawm shangun ra ai, ga shadawn Christmas poi zawn re, Jubilee poi zawn re ni galaw jang shanhte hpe mung, grai sa wa marit. Yangon hpung ga hpung wa gara hku galaw ra ta, nga jang, anhte o, sha ni ga gaw rai. Ngai dai, လောက်ဆင်းနိုင်နေ မြို့နယ်အဆင့်နေ ဘာနေကောနာ သက်ဆိုင်ရာ အာဏာပိုင်အဖွဲ့အစည်းတွေပဲ Christmas ကို Christmas dinner ဆန္ဒရှာရှာပွဲ ဝယ်ကြလို့ ရှမ်းတဲ့တဲ့ ချက်ခေါင်းသား ငွေကြား ရှမ်းတဲ့ပဲ ကုတ်ဖ Christmas ကုတ်ဖ ဘာရှာနေလို့ ပူတဲ့ ငိုက်ရှာပြီးတဲ့ တခါကျ ဒိုင်ကလော် တင်ယန်း ရှင်ချူလို့ ရှလအန်တဲ့ ntsa ram chye na, anhte hpang hpa galaw nga gaw, bu bu ji ji, anhte galaw dat sai nga, mawtaw lam mung pat wa, anhte hpung kaba ai ram jaw, masha hkying hku ram jaw, lama mi shamu dat yang dai hku, htep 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 htep, rai tim shanhte chye na ya. Ai na, tsun yu gaw, ndai nawku hpung gaw, kaga makam masham nga ai ni hte mung, hpyen hpyen pa pa chye galaw na matu, dai ma, tsun dan mu re. Ngu jang, ya anhte, o, nambat kaba mali de sa wa na. Nambat kaba mali de. O ya, Mai sau hpa yawng lu sai i? Oh, kabu sai. Rau hti yu ga, taw kai, rau hti yu. Lawt hti ga. Hpung sha shagu chye hkra sharin achyin ya ra ai. Tinang a nawku hpung ginhpang wa ai labau, machyi makaw hkam nawng jaw wa ai masha ni a lam sharin ya ra ai. Kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam ra ai. Hkungni mung sasana, magam bungli hpe galaw ra ai. Hkalup hpung ni a makam masham hte nhtan shai ai baw makam lam, rawt rawt ai ninghau lam ni hpe koi gam ra ai. Ndai gaw, anhte hkalup hpung re ai majaw ngu ndai tsun ai rai nga. Hkalup hpung ni a makam masham hte hkan sa ra ai lam ngu gaw, နှစ်ခြင်းအသင်းတော်တို့ရဲ့ အခြေခံယုံကြည်ချက်နဲ့ ကျင့်သုံးမှု faith and order ndai ya, hpa majaw ndai tsun na, labau ngu ahkyak na tsun. Anhte labau chye ra, ngai gara kaw na byin wa, nye nu wa kadai, nye kaji dwi kawoi dwi kadai, nye a shangai buga gaw kana, dai chye sa nga jang gaw, ngai gaw hpa baw lit lu ai, ngai tsap ra ai shara hpa baw, ning re, dai shaloi she, who am I? Ngai kadai rai ta, ngu chye ra, tinang labau chye jang she, tinang gaw hpa baw lit lu na, hpa baw galaw sa wa ra ngu de, lam jaw lam ang ai hku, myit shagu lu na, myit mang lu na. Dai rai majaw, ya, ndai hpung masha ni hpe hkalup Hkristan ni a makam masham lam hte laklai ai lam ni sharin ya ra ngu gaw, ndai hku na mungkan ntsa e Hkristan hpan amyu myu nga ai gaw, mun hku nga, mun hku nga, denomination amyu myu nga, yawng gaw Chyum laika buk langai hpe sha, ndai hpe sha lang ai rai nga, ndai hpe sha ka, rai timung, ndai hta e lachyum htai la, shaw la ai lam hta, n bung ai a nhkan e, gai kana ngu ai denomination ni amyu myu byin. Nga jang gaw, anhte gaw Protestant ngu ai ni re, ndai ma tsun dan, mi Catholic hpung kaba kaw na anhte ni gaw garan pru wa ai Protestant, Protestant ni hta e Baptist ngu ai ni mung dai kaw lawm ai. Martin Luther woi kawn nna Protestant ngu ai hpung byin wa ai. Dai kata gaw, ya, anhte ni ndai nga jang e, anhte hkalup hpung ni, anhte a makam hte tatut galaw ai, faith and order, ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ကျင့်သုံးမှု, ya anhte a nawku hpawng ai lam ni, anhte nawku woi awn ai ladat ni, kyu hpyi ai ladat ni, mungga htawn ai ni, hkalup hpung ni a mi kaw na, ndai shi hte shi worship order ngu ai ni nga taw nga. Dai majaw, ya, hkachyi mi tsun dan mayu, ndai anhte hkalup hpung ni Karai Kasang ngu tsun yang, Kawa Karai Kasang, kadu dai hku ka re. God the Father, hkami daw hpe ya, Kawa Karai Kasang, Ta daw, Kasha Karai Kasang, Holy Spirit, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang. Ndai hte masaw, ndai hpe she Karai Kasang ngu ai. Karai Kasang ngu tsun yang, anhte masum rai tim langai, sum ti ngai, သုံးပါးတဆူဘုရား. Masum rai tim langai tsun yu. Masum rai tim langai. Hpung up sara ni shaman ai, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi, masum rai tim langai sha nga tsun ai ni. Anhte dai majaw Karai Kasang ngu tsun yang, masum rai tim langai Karai Kasang hpe kam ai ni re n ni? Karai Kasang ngu tsun yang, ndai masum kalang ta anhte myit shalawm ai. Yawng dai hku kam ai n re, nu wa ni. Kawa Karai Kasang hpe sha kam ai hpung nga ai, kadai ni na? Jehovah Witness ni, ndai ni gaw Yehowa hpung ni gaw, king myaw sin naw hpa naw nga ni, ndai Yehowa hpung ni, hpaw jau jau nanhte nta du wa na, nanhte hpe hkaw na laika hpung ni dut na, mari ningsang n wa na, re nngai i, shanhte na, shanhte amu rai nga ai galaw nan galaw ra, shanhte gaw Kawa Karai Kasang, dai langai sha, dai langai sha. Mungkan e, dai ni Kasha Karai Kasang hpe, dai hpe sha madung dat ai ni mung nga, ndai ni, ndai lahkawng hpe nau ahkyak n shatai ai. Kasha Karai Kasang, Yesu nga, Yesu, Yesu, ခရစ်တော်မှ ခရစ်တော်, Yesu Hkristaw, dai langai hpe sha n-gun dat. Hpunau hkang ni shadang Hkristaw mi nga ai, Hkristaw. Dai hku nan, kaka ni hpa nau n hpung dat aw. Hpara, ga shaka dingsa daw ni hpa ni nau ahkyak n shatai. Dai zawn e hpung hpung law nga. Ngu jang, langai mi bai na, ndai lahkawng hpe ahkyak n shatai ga, Kawa hte Kasha hpe, ndai rai jang, Chyoi pra ai Wenyi, charismatic Wenyi hpung ni, dai ni gaw manu mana Wenyi hpe sha shung, shung, shung sai kaw na gaw yawng, sai gaw, gawk langai mi gaw, kadai woi awn ai ngu nna, yawng Wenyi chyoi pra ai marawn hku hpyi, chyoi pra ai Wenyi shung na, shi akyu hpyi hkrap ai ni gaw hkrap, htan ai ni gaw htan, wan sat ai ni gaw sat kau, ngu jang gaw dai gaw, hpa byin dai gaw n dum sai na, n dum gaw n dum, hpawt ni gaw lum ni gaw ma kan tit wa sa, dai hku ni. Shangai dat na gaw, ndai Wenyi kaw na shangai ai ma. Ai. Kaja wa nga ai law, hpunau hkang mung de dai rai galaw lai wa sai. Shung hkrai shung sa i, nga jang dai shung yan marai re gaw, gara hku shung ai kun wan sat na mung dum wa hku rai nga. Nung na ni dai gaw, kanawn hkan ai na, kaja wa ma ni shangai wa ai gaw, Wenyi chyoi pra ai Wenyi hte lu ai ma. Anhte ni, mahu-tuta hku na kalang lang sa lawm yu ga gaw, hkum di yaw. Ndai ni gaw, dai de dai mat wa ni mung nga, namaka amyu de shanang sai nga jang, shanhte gaw, shanhte nawku daw jau ai lam mung, anhte zawn n rai, mi nawku woi la hkum n rai, dawng ai mi gaw, ndai, lapu yawng, lapu, myi man hkrup dung gaw, shanhte gaw, masha ndai hkrup dung gaw na yawng, tsun yu gaw, woi awn ai gaw, ndai gaw Holy Spirit woi awn, dai majaw masha shagu hpe, shi lam madun na. Dai shaloi she, anhte zawn n re, anhte gaw ya, hpawng hpawng n rai ga, hti na ap nung na, alu hta ga, kyu hpyi ga, mungga htawt na, n nga. Ndai gaw, nang hpe shadut dat ai wa hpe, mahkawn hkawn nu ngai shadut jang, rawt mahkawn na ra ai. Madat pyaw pyaw ni chye na me, hpyi na, kyu hpyi na, kyu hpyi na, kyu hpyi, kyu hpyi. Ndai wa gaw ka u, ngai shi mung ka wa na ra ai. Ndai wa rai gaw, hkrap hku ngang hkrap wa na ra ai. Kadai kadai shadut ai hku. Chyoi pra ai Wenyi woi awn ai, charismatic. Ndai ni mung, mungkan e grai n-gun ja ai law, kachyi kachyaw n re. Shanhte gaw dai emotion ngu ma, စိတ်လှုပ်ရှားမှု emotion myit shamu shamawt ai hpe madung tawn. Ya ndai lam ni tsun ai kaga ni, anhte hkalup hpung ni gaw, yawng hpe rap rap ra ra re, ndai hpe mung n kau da, ndai hpe mung n kau da, ndai hpe mung n kau da, Ndai hpe grai shajan ai hku n rai, ndai hpe shajan ai hku n rai, anhte gaw yawng rap rap ra ra. Karai Kasang ngu tsun yang ndai masum, kalang ta ndai hkami raw, hta raw, tan shin law, wenyin law, ndai hte masum hpe rap rap ra ra myit ngu na. Dai majaw anhte mungga hta ni mu na re, hta lu hpung masha ni. Anhte OT ngu ai Old Testament hpe mung anhte n malap kau ga ai. Ga shaka dingsa n nga na me, ga shaka ningnan n byin ma. Damahawng n nga na, damatit n byin ma. Damatit n lawm ai sha mung, damahawng n hkum tsup ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu tsun ai, ngai gaw, htaw, Mawshe a tara ni hpe jahten na matu sa ai n re ai da, jahkum shatsuk na matu sa wa re. Nga jang e, ya anhte makam masham lam tsun ai, dai majaw, hkalup ni a makam masham gaw, ngu ga, shi na alak mi, lap lai ai lam nga ai, dai majaw Baptist distinctive ngu, ndai mi nga. Dai lam ni hpe anhte hpung masha ni hpe atsawm sharin ya na, dai hpe mu mada ai majaw, shing n rai jang na, anhte ni wora le, tinang tsap ra ai shara ni n chye mat wa, wam wam dam dam rai mat wa na, o de n rai, nang de n rai rai na, o, amyu myu byin wa mai. Grau na gaw law, na unity ngu ai, anhte a kahkyin gumdin lam ni hten za wa mai ai hku rai nga, dai hpe mu mada ai majaw, ndai labau hpe chye na. Dai majaw, ngai ndai MBC Dhamma Amu Daw Saung Ya Htana Dabapadi lai wa sai, masum ning galaw lai wa sai. Ndai hpung sara ni a ningbaw, Dhamma Sara Htana Dabapadi, dai shaloi, anhte ni ndai galaw ra ai ngu tsun shadut na, n byin n byin hkra shakut ai, hkalup hpung ni a makam masham hte hkan sa ra ai, ndai ga mung. နှစ်ခြင်းအသင်းတော်များ၏ အခြေခံယုံကြည်ချက်နဲ့ ကျင့်သုံးမှု moi nga ai, nga ai timung gaw, ခင်ဗျားတို့က ဓမ္မဆရာဌာနက တာဝန်ခံကပဲ သူ့ဟာနဲ့ သူ့နည်းသူ့ဟန်နဲ့ ထုတ်ထားတော့ ဘယ်သူမှ သုံးချင်တဲ့လူသုံး၊ မသုံးချင်တဲ့လူ မသုံး ဖြစ်နေတယ်။ ဒီလိုလုပ်လို့ မရဘူး။ Nanhte gaw hpung shawa mass ngu ai, tinlung chyut kaw na nan atsawm sha dawdan manit gade hte hkap la na anhte yawng, o, Tara Jahprang laika gaw Israela masha ni hpe, anhte gaw dai ni kaw na ndai hku sa wa sa na ga ai ngu ai ga shaka, covenant, madi ni, dai Karai Kasang man e galaw ra ai, ngu na, anhte atsawm sha, ga lajang, lajang ngu jang, asin sin, MBC a dawdan komiti ngu ai, EC hpawng kaw kalang dawdan, dai kaw na ngu jang, kasa hpawng ngu ai, Board of Management, Owchyut Siman kaw kalang tang, dai kaw na she mung shawa kaw na, amen. Dai hku hkap la sa wa ga, dawdan manit dai hte galaw da na, hpung masha ni hpe atsawm sharin ya ga, nga jang hte yawng dai myit hkrum rai na galaw ai. Ya, ndai tsun dan ai ga, anhte ndai hpung masha ni chye na matu, ndai lak gaw, htana langai kaw na galaw shapraw dai hku n rai sa, nang gaw, gara zuphpawng kaw na dawdan manit gade hte galaw dat ai laika buk re ngu hpe, nang gaw, သာသနာ၏ အခြေခံယုံကြည်ချက်နှင့် ကျင့်သုံးမှုစာအုပ်သည် အမှန်တကယ် အကျိုးပြုစွာဖြင့် ထုတ်ဝေသူ အသုံးပြုရန် အသင်းချုပ်ရဲ့ 168 ကြိမ်မြောက် အမှုဆောင်အစည်းအဝေး ဆုံးဖြတ်ချက်အမှတ် ခမဖ 2013 89 အရ လက်ခံအတည်ပြုကြပါသည် nga na, atsawm sha dawdan manit hte galaw nna shabyin la sai hku rai nga. Dai hpe, o, လူမျိုးစုနဲ့ ဒေသန္တရ ngu ginjaw shagu de hkan sharin ai, lai wa sai lahkawng ning, shara shagu, na o, Lahu ni kaw mung du, garan na sa ai le, Yangon kaw mung, Bo Kayin ni hpe sharin, MBCU hpe sharin, yawng ginjaw ni sharin, ngu jang ginwang ni sharin, ginwang kaw na buga hpung ni sharin, rai nna, hkalup makam masham lam hte seng nna, ndai hpe ngang gara hku, wora hpe ngang gara hku, ndai gaw yawng rawng ai le, ndai gaw yawng, anhte faith and order nga hte maren, tsun yu ga, ya, ngai ndai tsun ai hpa majaw ta, nga jang, anhte a labau chye jang, anhte gaw gara kaw tsap na chye wa. Ya, sasana sara kaba Yuda dan hte, tinang hte seng ai sasana sara num ni labau ginshi hpe chye ra mu gaw. Ya Myen mung hkam law hpung a labau hpe yu. Ewungeli hpung re. Ya dai ni Ewungeli hpung ni law law shanhte galaw. Anhte hkam law hpung ni gaw shanhte hpe bai n chye na taw nga. Kalang kalang gaw mara shangun. Kaja wa nga jang anhte nan nan Ewungeli hpung re. နှစ်ခြင်းအသင်းတော်များဟာ တကယ်တော့ ဧဝံဂေလိ။ Hpa majaw ta, sara Yuda dan ma ma ni, 1018 sum ning du wa, Shwe Dagon makau kaw, ginsum gap rai na, hkaw ai, woi tsa ni garan ai, dai hku Ewungeli galaw ai kaw na she 6 ning na yang, U Nawng ngu ai masha, a u ti daw a ti nga su. Anhte Jinghpaw ni gaw amat bai la, dai U Nawng ngu Jinghpaw re law, bai nga law. Myi yaw dai Manaw rai nga na, Manaw. Myen ni gaw Naw nga mying n nga gaw, nanhte hta gara gaw Naw nga nga ga da, Myen ni Manaw he re bai nga. Anhte Wunpawng ni gaw ye, amat la ai de gaw grai hkra law. Bandula mung, anhte Wunpawng re da, n bandula da. Dai hpa du wa hpe, dai n bandula, dai hpa du wa hpe atsawm sha hte shachye ya. Nye manang dai hpa bum tu ngu gaw, dai hpa du ni a kashu ngu mayu gaw, anhte masha ni hpe, anhte hte re, Ewungeli hpung gaw hkalup hpung hte re, anhte teng teng galaw ra gaw, dai hte re, malap taw nga. Ya anhte hte, anhte Wunpawng hte seng ai lam tsun ga, taw kadai ni sa wa, sara Lion wa shawng shan hpraw, America na sara Lion shawng du ai n rai taw, Manmaw hka de. Du ai pyi naw shata mi a ran, sasana pyi rai n galaw yang, hka li chyang hte n nga mat ai. Dai majaw nye mang hpe, dai ya Robert Wang kaw na, jawng ma ni, jawng bawda lakang, dai lung wa lakang, dai kaw ngai hpe lup u, shi htet kau da. Ngai sasana n lu galaw sai, rai timung, Wunpawng myu sha ni, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, nye hkum hpe kabye na, kabye na le, hpaji chye ai, hkum hpan galu kaba ni tai wa u ga, dai lakang pawt gaw, makoi nga na, dai gaw, shi ya, moi mang hpe dai gaw lu. De hpang e sara Robert ni du wa, hpang jahtum Guys ni du wa, Ola Hansen du wa, ndai e, Chyoi Pra Chyum laika byin wa na matu, Jinghpaw laika hte ga gale ya, mau na daram, ya ndai Chyum laika gale ya wa, myit yu yaw, dai shi sasana sa galaw ai ten, shi hpa myit dum na, myit dai zawn zawn shi myit mada na lam n nga na. Sasana galaw nga na shi sa galaw na, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni e sa galaw ai. Ya, ndai Ola Hansen a lup gaw gara kaw nga ta nga, America mungdan, Omaha kaw, Omaha kaw gaw, Reverend Lahpai Hkun Gam woi wan gaw, Hkut Hkai masha ni gaw grau chye na, sara kaba Hkun Gam woi wan. 2005 ning hte 6 ning laman e ngai dai kaw sa du. Omaha kaw du taw nga ai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe kahkyin nna, sara Hkun Gam woi wan nna, nawku hpung langai mi de sai. Dai shaloi gaw masha n law shi ai. 30 40 grup yin sha naw re, ya chyawm gaw hkum tsun sa le, ya gaw man na ga. Tsun yu gaw shi woi sa, ne Omaha kaw na, na yu hkum lahkawng maw taw kawt yang, dai sara kaba Ola Hansen a lup, sara, shanhte nan lup gaw anhte zawn n gaw da ai, ga gaw mabri pa hte tawk sha. Dai hpe anhte ahkang hpyi ai, ndai gaw anhte a sasana sara re ai majaw, ndai sara Ola Hansen yan na dai lup sara gaw anhte manau shadum ni hpa ni de atsawm sha masat masa atsawm galaw mayu ai, nga jang ahkang jaw na galaw da lu. Hpa baw tsun yu ga, dai sasana sara wa shi anhte hpe sasana sa galaw ai de, lani mi na nhtoi hta shi lup makau gaw, Jinghpaw Wunpawng hpung langai byin wa na ngu shi chye na n re. Ya, hkra dai hku byin taw, shi wenyi gade pyaw na, ing ai gaw dai hpe myit dum na, shi sasana sa galaw na, o, Myen mung kaw na, Manmaw Sam mung kaw nga na, galaw lai wa, amyu sha ni ya shi a makau gaw, hpung nan de taw nga. Dai tsun mayu gaw, ndai labau, anhte na labau gaw, kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam na, manang wa hpe sape shatai amu dai hte rai nga, anhte sara kaba ni yawng, ya, si mi tsun dan ai ga, anhte Wunpawng myu sha ni galu kaba wa ai. Dai pyi juk nga bran na matu ngai hpe ga san htai ai. Anhte myu sha ni kaw shawng nnan ta mara sari lu, ta mara aya lu ai sara kaba kadai rai ta? Anhte myu sha ni gaw, maigan ni wa mat, yawng wa mat sai le. Shawng nnan Reverend kadai ta? Jinghpaw Wunpawng Reverend kadai ta? Sara kaba kadai ta? Damau Naw. Nambat langai. Sara Robert Manmaw kaw jawng hpaw ai, Sara Jan, Sara Robert Jan, Manmaw Robert jawng kaw, shawng nnan jawng wa marai manga nga gaw shi lawm ai. Ngut jang, dai kaw sa lung la gaw, Labya Lu ngu ai numsha lawm ai. Dai gaw, Sara Damau Naw hte tsawra na, Sara Jan tai wa. Dai gaw. Kai, nambat langai Damau Naw, nambat lahkawng kadai ta? Tsun yu, labau tinang labau gade chye ai. Nambat lahkawng Reverend kadai rai? Manmaw ni na ni tsun mu. N jaw shi ai. Manmaw ginwang ni tsun yu. N chye sai ye. Chye, matsing ai hte sha pyi tsun yu, sara masa ni hta na. Nambat lahkawng Reverend kadai ta? Kai, ndai lam shawng ga dan na. Kadai rai? Ya, ni tsun ai, aying pya akau htin ai, nga akau pya na rawng, aying mahtin ai. Aga, Lahpai Zau Tu le. Tsinlung de, Pangmu de, Tsinlung du a Lahpai Zau Tu a aru arat ni gaw, ta kut hkai ni chye ra ai, kut hkai ni, Lahpai Zau Tu a kasha Lahpai Zau Yaw kut hkai gaw, ne ni taw, Lahpai Zau Yaw ga na she Lahpai Hkun Gam law, ya nang Lahpai Dinga Manga, Lahpai Zau Shat Zau Gun law, ba law, Sara Zau Ba law, nga ni yawng gaw. January knowledge wa grai law law. Nambat masum wa kadai bai rai? Ya, ndai gaw, nga nan hte, kadai ta? Yu, akau madun tim, ayik rai ngu taw la. Lasi Naw ne ni taw. Ndai ni le, ndai ni, ndai ni, Nhpung Zau Mai nga ni. Ngut jang, nanhte tsun ai sara Labya De ni hpa ni bai lu ai. Dai Nhkum Zau Mai a kasha, Yang Dum Hpung e bai wa ni, Tai Hpin Ji Zau Seng ngu ai. N-gup sara Zau Seng gaw shi rai nga le, Yangon kaw ya wa jen zen shan gaw shawng nnan nga ai, Jinghpaw Sum Lim Dahkyin na rai na, ya na zawn re, Kai Hpawng Zo yawng, angwi sha rai na. Ya ngai labau tsun dan ai ngu gaw, anhte gaw sasana galaw nan galaw ra, anhte a labau gaw dai hku hkaw tsun rai na, byin wa ai ni hte re ai. Dai anhte zawn nawn ai gaw, dai masha ni amu hte re ngu shadu taw nga, anhte amu hte re ai. Dai majaw, hkaw tsun ai lam, Ewangeli galaw lam gaw, anhte amu re galaw ra. Na anhte hkalup makam a lam hte shing nga jang, aten la na, hpa daw, ndai ram ram law ai, ndai lam ni. Dai hte ya, hpa sha ni ya, kachyi mi sha pyi, kachyi ya tsun dan mayu ai. Masha ni san yang le, toi mi sha pyi, chye tsun dan na matu ai. Mala la, ha, ha, ndai na matu ai. Ning chin yawng ji tai te, a ti ra baw, te, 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 nga mai daw n chye sai. Yu, nambat langai gaw, Chyum laika, anhte ndai Chyum laika, ndai gaw anhte a makam masham gaw, ndai Chyum laika hpe, Nambat langai, ndai kaw sha, anhte gaw, shi gaw, anhte a daju, ka-ang daju rai sai, makam masham lam yawng gaw ndai, tama chyan za ngu Chyum laika kaw na, ngut jang mayen ngai tsun ai, nambat lahkawng gaw, sum tim n ai, masum rai tim langai, ndai hpe atsawm sha ga. Dai majaw anhte lama ma tsun yang, ndai kaw na hpe n lawt na hkra tsun ai. Ndai tsun na, ndai hte n kai wa gaw n galaw, ndai hte n lawm ai hku mung n rai nga. Dai majaw, anhte, hkalo hpung ni, ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, ndai masum hte hpe atsawm sha kam ai ni re. Kawa gaw shangun ai, Kasha gaw galaw ai, ndai wa gaw dai hpe galaw lu na atsam hpe jaw ai, shadut ai, atsam jaw ai, ndai hku re ai. Ngai hpe hpung magam gun law ngu Karai Kasang shatsam sai. Dai hpe ngai gaw galaw sai. Rai timung, nye atsam hte n mai galaw taw nga. Nye atsam hte nang hkawng sum ya nang htak mat ta, n dang galaw mat. Galaw nga lu na shani shagu n-gun jaw nga Chyoi pra ai Wenyi, lam madun, lam matsut n-gun jaw, myit mi pri hte lai. Ya, dai ni nga jang ngai Karai Kasang magam gun ai, 27 ning de rai wa sai. Dinghku asak gaw, 25 ning hpring na 26 ning de rai sai ya. Dinghku asak gaw 26 ning. Ndai hte galaw lu na matu, ndai wa, Chyoi pra ai Wenyi, lam madun ai, atsam jaw ai. Dai majaw, hkalo hpung ni gaw, ndai masum hpe galoi mung rap rap ra ra myit ai. Nambat masum gaw, anhte hkalo ni a makam masham tsun dan ai yaw, masha gaw yubak kaw hkrat sum ai, လူသည် အပြစ်၌ ကျဆုံးသည်, ndai hpe ma, masum rai sai, the fall of man. O, Eden sun kaw hpan da shaloi gaw, hpa mara n kap ai anhte. Adam yan Ewa hpe hpan da ai ten hta mara rai n chye, yubak rai n chye. Namsi sa sha ai shaloi. Dai gaw, nkau mi n hkap la law, ya ngai tsun sai law, masum tim langai n hkap la na Hkristan tai nga ni law law nga ai, သုံးပါးတဆူဘုရား n. Dai majaw tsun dan ai, masha hkrat sum ai. Anhte ya sasana galaw majaw, ya aten gaw kachyi sha lu majaw, ngai ndai yawng hpe mung tsun dan mayu majaw, sasana galaw gaw kaga n re ai. Masha yubak lu ai kaw na hkrat sum mat wa, shinggyim masha, ndai gaw, tara kanu gaw Ewa ngu ga, ndai gaw, namsi sa sha na, the fall of man nga jang, Eden sun kaw na gawt hkrat kau ai ngu gaw, Karai Kasang hte hka ma dai hpe tsun. Shinggyim masha gaw Karai Kasang n lawm ai hku asak hkrung yang, ya sha gawt shapraw ai, ya sha kasha lahkawng, kahpu kanau majing san hkrat sai. Kahpu Kain gaw kanau Abila hpe sat kau sai. Hpa baw hpe madun da ngu gaw, yubak ngu shang wa jang, yubak a shabrai gaw si ai lam ya. အပြစ်ဒုစရိုက်ရဲ့ အဖိုးအခ သေခြင်း။ Re majaw, ndai sasana galaw ai mung masha ni san jang hpa galaw ta nga, dai hkrat sum mat wa ai masha hpe, ndai shinggyim masha hpe, hkrat sum mat wa sai, the fall of man, ndai hpe mi na, Eden sun kaw na, tsang kaw bai du wa hkra galaw ai lam re. Gawt jahkrat kau ai, ndai gaw Karai Kasang nga ai, ndai gaw masha nga ai, san lahkawng matut mahkai n lu mat ai hpe, bai matut lu hkra galaw ya amu, kadai ta, wudang, Yesu si hkam ai hte. Ndai hpe wudang mu shagu, vertical ngu ai, အထက်နဲ့အောက်, ntsa de npu ဒေါင်လိုက်, vertical, မျဉ်းကြောင်း langai mi mu na, horizontal ngu ai ndai nta de, ndai mu na. Madu Yesu si hkam sai re majaw, matut di mat sai masha hte Karai Kasang bai matut lu na, Karai Kasang hte matut lu sai masha gaw, makau kaw nga ai shinggyim masha ni hte mung atsawm sha, kanawn mazum sa wa, ndai lahkawng. Nkau mi Karai Kasang hte gaw grai manu ai, Chyum mung grai hpyi, Chyum Chyum laika kaja hti, nawku jawng mung kaja sa, anu mung grai, hpa mung Karai Kasang, Karai Kasang. Rai timung, kadai hte n htuk. Dai gaw mahpyi taw u. Dai n jaw sai. Shi na wudang gaw ndai langai sha nga gaw, hpring hpring. Dai hpe sadi ra re law, nkau mi ndai spiritual pride ngu ai, ngai chyoi pra ai. Masha ni hpe yu dat yang gaw, yawng gaw ngarai sa da ni. Dai hte du wa re law, kunsa wa du wa mi grai hkau ai yan le, grai hkau ai yan gaw, ya hkring gaw, grau she dung nga hte myit masin ni wa grai tsan mat wa. Dai kaw na gaw anhte kaw nga sara ni hpe n yu na, na sara ndai ting hka daw ya nga, gai yu yang gaw, yi hka daw ya ai. Kan chu tit wa, kan chu tit wa, hkau ya. Shi gaw dai hkaw nga ai, rai tum taw nga shi yu yang gaw, hkye hkrang na pyi rai n hkrum ai masha, ngarai de sa na wa, he nga nga. Ndai hku di byin wa yaw, spiritual pride ngu gaw, holier than thou, ngai gaw grau chyoi pra, nang gaw ngarai sa na wa, nga jang gaw n jaw sai. Chyum laika hpe tsun ai law, nang nan jeyang n hkrum na matu, manang ni hpe nau majoi hkum daw dan nga, Mahte daw kaba 7 hti dat yaw, ညီအစ်ကိုတို့၊ သင်တို့သည် စီရင်ခြင်းမခံရမီ စစ်ကြောခြင်းမလုပ်နှင့်။ Masha hpe mung majoi majoi hkum sa daw dan. Nkau mi gaw dai grai galaw mayu wa. Dai galaw mayu wa jang, manghkang byin ai. Dai rawng wa sai hte rau, madu jan madu wa mung yak sai. Madu jan gaw madu wa hpe, nang gaw ngarai di kap na wa, nga gaw di lai ye. Dai hku ni byin wa chye le. Kanawn mazum lam ni hten wa. Anhte ni gaw atsawm sha, nanhte yu yu, ya, dai majaw tsun ai re law, yubak shang wa ai lam mung grai mau hpa re law. Ai, madu jan madu wa ni rau nga mu law. Rau nga dak Satan shang wa law. Adam nan Ewa rau nga ai hte lapu n sa ai. Lapu n sa. Adam kanang dam hkawm nga ai hte Ewa hpe mau taw nga ai hte lapu sa wa. Sa tsun sai, sha u, nam si ndai sha u. He, Karai Kasang tsun ai hkum sha, sang si na, n si law, sha yu, si na nga tsun, n si, nang Karai Kasang zawn byin wa na nga, num ni gaw dai re. Num ni gaw na hte dawdan ai, num gaw na hte dawdan. Na gaw shang hkra sha tsun lu sai, kaw na gaw lawm sha ma. Hka kau gaw sumtsaw lahkawng dung taw nga, lasha de numsha dung jahta nga de, shagrep langai lai wa jang, lasha gaw, ခင်ရေ၊ ဒါတံပိုးမဟုတ်ဘူး၊ ဒါလိပ်နော်၊ လိပ်နော် sai ma, ဟုတ်တယ်နော်၊ ဟုတ်တယ်နော် la. Shagrep lai wa hpe tau kau mu tsun ai. Num ni gaw na hte dawdan ai law, shi na shang hkra sha lu tsun yang gaw, lawm sai. Dai majaw kasha ni yu le, lasha ni nu hpe sa tsun nga, na kawa hpe sa tsun ma ya u le, na kawa hpe na ma yu ni chye na, ngai gaw yaw lasha lahkawng lu na, kadai ga galoi n tsun gaw, kanu hpe sa tsun, lawm sha dik dik. Nye sara jan gaw masu sha hkrum ai ngu dik sai yaw, nawku jawng wang nga sa. ကျွန်မဆရာ ဂျာနော် ဂျူနီယာရဲ့ သူငယ်ချင်းပါ။ အခု ကျွန်မ မြစ်ကြီးနား ဆင်းလာတယ်။ အခု ကျွန်မမှာ ငွေ 5000 လိုနေတယ်။ ဟိုမှာ ဘာဖြစ်လို့ ညာဖြစ်လို့ ခဏ ညက်မတူချမ်းတယ်။ ဟာ မုံဆန်းယူရဲ့ ကုန်းထော်မုန်မငါလျှော်ကြော်တော့ မြစ်ကြီးနားရောက် ပြန်ပို့ပေးမယ်လား။ ငါ့ကောက်ခွင့်နမ်းခေါ်တော့ ငါတယ်။ ဘိုင်ဝါကျန်တဲ့ဆိုတန်းနဲ့ အေး နုံနုံငါ့မိဆာရကုန်းထော်တော့ ရှင်းမင်းကလေးငါတာ မင်းတော့ အကျေးဇူး လာချီမပုံတင် ဘယ်ပုံတင်မလာတော့ ကဲ မြစ်ကြီးနားလာလိုက်စား စတန်ပူနာကိုဒူကထောက် ညာ ဒါကနင်းနေမရှာရတာ သူရှိစုနေလေ နာမနန်းနေတာ နန်းတဲ့နေခေါ်ရတာ ငါ့မေကို ယုံခေါ်ရဘော ငါမရှောင်မောက်ဆက်ပဲဝါရဲဘော ယုံ ကျော်ဟင်းကို လူတိုင်းသိတယ် ကျော်ဟင်း ကျော်ကောက်တယ် ကျော်ကောက်စင်းတဲ့ဆံရဲဆိုတော့ နေလာတယ် နေကလန်ဆရငိုင်ဆိုတယ် လက်ကောက်လန်ဝဲဆံတယ် ကလန်တဲ့ ကူကျော်ကောက် ယော အခါ နန်းကောကော ဖားဆံရဲတိ မင်းတဲ့ ခင်တတ်တဲ့ ဖားဆံပြီးတော့လည်း ပြီးလာတော့လေ ဒုရငိုင်ဆံကြံ မင်းပြီးကျေစွန်တန် တန်းနေနာ ကံလွယ် တခင်းခင်းမဆူရှာခုမှ နုံချာနီကော ကံလွယ်တယ်နော် ရယော ဧဝပဲမို့ လပူစားစွန်ဆိုင်ကော မကြမ်းရှက် ကြိုက်ဆောင်စွန်ပြီးတော့လာမှာ ယော နုံနီကော အရောင်းမှုပဲလာပါစ ဒါနဲ့ sha sa, shi hkrai sha yang mu, sha ai mu, ngut yang ngut mat ai hku n rai. Adam hpe bai shaga, sha yu bai nga sa. Karai Kasang hkum sha ngu tsun da re lu. Sha u law, ngai n sha, nang sha n sha, ngai n sha. N sha na u, n sha, n sha jang dai na ngai de hkum sha yu ga, sha na sha. Anhte na ni mung ya e. Dai majaw, hkum hkra na tsun na yaw. Hkum hkra tsun na hkring tsun na. Num ni gaw sha myit apyaw de na, asan sha de na sha, hpa conscience clear. Shi gaw myit apyaw sha sha na, atsawm sha sha. Adam ngu na gaw hkrit ai, ning gaw n jaw ai re chye. Rai timung, num hpe n tawt tai lu majaw, anhte mung, tumya pyaw n la ja ai, maya pyaw n tanya ai. Yang gaw, sha de myit n san, myit n san de sha dat ai majaw, ma-ut dat ai shaloi kan de n du ai. Ndai gaw dau mat. Dai majaw la ni hpe yu, ya la ni na du, ndai gaw masen masen e, Adam apple la, Adam sha dat ai asi, ndai gaw wa dau ai. Adam nga n sai tang ai, nga na gaw, nang gaw, nang gaw, dai du gaw ya, la ni ya du gaw ya, num ni du gaw, a manyen, dai gaw. Dai majaw, num ni gaw, ndai gaw, n bawng sa shi, ndai gaw.